Lukorok naibedi sini para na kata tipra para ni kaisa asajik mak khlainai bin sajik bai wathas lan na harai mukhi tongo binogo paran borok bai manjakha horin dostawo 24 tarik November mas 2023 o ke apore ke bo saka bini ukil daktar hinai hepana bo kunu khaiya bo kaisa mistri samu khayo ke bo rang bai thuna phayo bin bo sajik bai bo ke rang bai mukhi tongo ke uloke chung bai sijaka nge chung thangi romi ka horni dostawo apuke sai tonga bini ukil bini daktar tam honi biyang me kok khari tonga hepana bo chung bono yakar liya dominar kha ahorok iko moke kasih tongo asajik ma Farmasri Tripura naidi sini nade oburijak phana betla ready tongo sinade je sinai bono viral khaire.